mayambo ahma maktada kanglai lepong wari channel gi maikadagi mayambo amukka hanna taram nokchari ngasi soigi subscriber makna thabira pawari ma mayam gi mafamda khudol tamjaraga haiduna buduna lakchari wari asi dithok charpa matamda soikiba langkiba kya yarbasu mayamna nungsibiduna ngapiyo haiduna hajari wari asi hodre mawana channel asibu mapung phanbada saruk yabibo ina adomadomna like amade subscribe share to biramu haiduna hajari adudi wari shaujaragi wari asi asyang bathokiba thokdo amakhakni thokdo asi houjiksu nongthin nongmangba matamda khara samil pirakpasu yawi nongthin nongmangba thoklagana hena aki khangtoina thoi wari ijarakli baisamuksu nong taba matamda thongal aduda lalaga chapa amadi yum aduda chappa matamda thuklauba ma isada phaujai aduna pakpak hekta chatte ngasidagina sahi tara mari tara mangamuki mamangda thokhiba asyama thokdo amakhakni matamado aina class 7 karingai matamni laikai sida aikhoidagi yum tare muk chatlaga leiba kaka ma leirami kaka si yengba matamda yamna sathiba mi yamna mali matam aduda kaka si aikhoi laikagi miyam singna yamna kina satnarami kaka si hojiti laikidre aina class 7 tamlingai kaka si army gi thabak khara sauba abatawrami kaka si gi song sadadi wang sawi chung phira yamna sai kaka hoina siphai oringai matamdadi siphai oinaba mi amata leiramde aduna wang sauba chung phiran chaba mi singse khallaga pharaga siphai ohelami hai aduna kaka su matam aduda oihoba siphai ni haina su hainai kaka da su siphai oiba toklaga yugi karbar oina sauna torami matam aduda siphai oiba se mini yamna pamnaramde apangba angawbu su tanarami kaka sisu nupi ani loli nupi ahandi khara su phatti atombi adudi yamna phai nupi ahalamadi nupi atombi ani si yanaramde adubo kaka sinadi nupi ahalasi hena nungsibagum tawi ayamba matamda nupi ahalna haibawa adum tabi nupi atombi na haibawadi chungta tabide ahal adugi hangkan changbada miga khanabasu ngami adubo nupi atombi adudi thoina hena jingbide wa thoina tade nupi ahalna bo hairadi loina tawi nupi ahalasina nupi atombi asiki maramda karino puthok laga wa kaya amaso ngangba horami nupi ahalasina nupi atombigi maramda karino phataba kaya ama kakara tambe mamadagi kakaduga nupi atombiga yamna toina su khanai amadi tamthina su phubirami nupi ahanga nupi atombiga se puna leiba yaraktabadagi kakasina makhu yumjaw adugi maning thangba sarukta sangtap masa ama saraga nupi atombidubu tongana thami nupi ahalaside masanupa ama amadi masanupi amalai adubu atombi atudi kakaduna yum aduda pusalakpasi sahi ani muktangairi matam aduda masasu yaudri aikhoina sum khangjaba matamda kakagi nupi atombi atudi laisaringai matamda mabok amana nakolami mama mapa adusu ngalingai matamdagi laikidre haina tai kakana nupi atombi asi purakiba maram asisu kainya kapadagi purakiba maramna mapamlomdagi karigumba amata pirakti haina sutai nongmata su nupi atombigi mapamlonggi mi amata nongmata lakti haina nupi ahaladuna yamna usitaba mawongda kayama su tawrami nupi ahaladugi masanupa adudi aikhuiga sahi longkani school amagi class amatada lairik taminarai maram asina makhoida aidi lairik paba yamna toina satli aduna makhoina tawriba mayam singado aisu khara makhaidi khangi sahi adugi yoksangi thabal ama kaka hoika thangnabada leiba lampa ama khakta thabalai rami nupi atumbidudi magi dupana mabu karisu khambidaba toina phubiba kaya sida nupi ahal sinasu manaw nupi sibu yengtiba mayam asina kaka adugi nupi atumbido wakhal nungaitaba kaya asina sangtap adugi yumthak thangbada phairiba wa aduda karino khara longkhatlaga wa aduda thauri yamba kakhatlami adamna tawringaida yumthangnabadagi
Itayma amaka thapal yenglusi haina kakadugi nupi atombigi yum aduda laklami. Itayma aduna isi haina kauba matamda khumbadi kanamta khumlakte. Adumna khumlaktabadagi kari no makhul khara tai yum manungdagi haiduna itayma aduna thongi ahoba amada yengluba matamda thori yanaba wa aduda kiraga leibado ubadagi mi sire haiduna yamna kanna laurami. Adumna laubadagi thangnabada leiba mi khara sensilaktuna thong adu pokam khaiduna mayam sanglaga kanki kakagi nupi atombi ado laikai gi minadi kakagi nupi atombi sibo mabu nungsitaba mi amata leiti aduna mayam sanglaga karigino nangna thori yangi toriba si haina nganglami mayamna kakagi nupi atombi dabo puning phajingki masigi matung matam khara leiraga nupi atombi dabo miro lakpa horaklami adumna tawrakpadagi kakagi nupi ahal aduna nupi atombi duda yamna toina khatnaba horami amasung ahal aduna laikai koiraga pau phataba manau nupi adugi maramda kaya ama tamba horakhi kakadasu pau cha tamkhi nupi ahal aduna aduma tamjarabasu laikai gi misingnadi kana amata mawaloramde nupi ahal adudi mayamna nungsidaba maramna nupi atombi sidi yamna phai maram masina laikai gi miyamnasu mabu nungsina sonaribani mina nungairudaba wa mata nongmata ngangde thaksi kasi yamna nai yamna su ing tapi wa ngangba matamda asomna miro lakpadagi tha ahumari leiraba matungda aina nongma kaka adugi nupi ahangi yumda notebook ama loba satlui aina adumna kaka adugi yumadada notebook loba chapa matamda magi nupi ahalga magi nupi atombi aduga yamna kanna khatnarami asong khatnaraba matungda mihaki matung nupi ahal amadi masa nupi duga makhoi ani changlaga nupi atombi dubo masam phibirami makhoina tawriba singado ka ama hemalakpadagi laikai gi misingsu chensinaraktuna khatnariba singado khamlami aisu matai aduda leplaga leibani laikai gi ahal amana aingonda kari dawadagi kamaina khatnaribano haina hanglakhi madadagi aisu khangdi aisu masanupadagi notebook logi haiduna lakmani adubu makhoi hana khatnaraga leirami aina changsilaga khamba yadabanina aisu leptuna yenglaga leiramliba sini laikai gi miyamna su nupi ahal aduda miro laga leiriba nupi asiga khatnai haiduna yamna nganglami madadagidi laikai gi mi loina chanakhraba matungda imana wadugi mama aduna aingonda yamna thina ngangduna changlakano hairakhi madudagi hongna makhoida isu adumak changkhidrei masigi matung kakadagi nupi atombi dusu wakhal yamna warami masi khudingki ungduna tuminna laiba horakhi kakadasu yu mayam thakpadagi yu da laichu bahibado oirare nongmagi yu thakpa helakpadagi nongmadi thingla phaba halaktabana nongalaga yengba matamda khongbal amada taraga leiramkhi laibak thiba amana kakadudi khongbal aduda taraga siraga leirami police laklaba matung asiba hakchang atubu postmortem gidamba puraga sakhi postmortem tawoloraba matung doctor gi result amada kaka sina siribagi maram masi karigumpa akan posak amada yasilaga sibani haiduna hairaklami kaka du sulaitrabanina kaka gi nupi ahalato khudong chadaba mayam am helakhi namit adasu asuma somsakibana sora adasu loiraba matung nongma makhoigi imung ado numidang aduda yamna kanna khatnarami aduga nongan bada kakagi nupi atombi ado thengla phaba hogolakti haiduna thong ado hanglaga yingluba matamda nupi adusu huthaklaga phamungda taaduna leirangkhi madudagidi laikai gi miyam changlaga nupi atombi dabo okto ama wairaga hospital da pukhatpa matamda doctor singna sire haidun hairakhi aduga mabuk manungdasu tha taruki angang amusu yaurangkhi sirabanina yumda putharaktuna mangol aduda phinakuptuna leiringaida hogdong amakhakna nupi atombi adugi khong aduda haipe samlaga chengkhi hai ngihak leiragadi nupi atombigi hakchang adusu mayam changlaga poloi bikhi masigi matung yum pareng asi hanaga manadaba mong kaya ama tawba horakhi
Nongma makhoi yum thangnabada leiba ini amakhakna tumlingai matamda phalang aduda gigit namlakhi aduga sonthangnana ina mahaina kaurakhi hai inama pung baro hekta taba matamda laikai gi hui mayam amasu punsil laga pangkhong du khongba horakhi laikai sigi miyamsu mapan thokpa matamda thengna mamna amata satdaramdi kinaba maramna Nongmadi laikai sigi yamba amakha khara thinglapna yumda halakpa matamda nupi atombi adugi mongphama pa aduda kanano khangtaba ama leplag leirambadagi mahaksu kiba himankhibana cycle adubu langthoklamlaga yumtana yamna kana silakhi asomna laikai si aki akhang kaya ama tawba horakhi maru oina makhoi gi imung manungna leidiba yum paring singado aduna amukke hena aki akhang tawi aduga amana asi bhaksang pukhatluba auto adusu mahakna gari khamliba garage aduda ahingi matamda auto adubu ngangbugum torapadagi auto mapu adusu auto hurangkiba manbadagi chenthok-laga yengloba matamda auto mapu adudi wanthakirami auto mapu adugi yumgi miyosingsu mapal thokhibadagi sanglakti haiduna mahaki nupina yengloba matamda laibak aduda auto mapu adubu taraga leirambadagi mahaki nupi aduna kana laubdagi yumthangnabagi miyosing adusu thongnarakduna auto mapu adubu imungda pusilaga tapna gyan tahankhi aduga mayam aduna kamaina toribano haiduna hangluba matamda auto mapu aduna asumda kumlakhi aishu tumge haiduna phamungda sangbani adubo aigi auto si matomda star ngamugum tarakhi madudagi aishu hurambu oirabai khaludana mapana thoklaga yinglubani aina yengba matamdadi aigi gari asigi maningda kanano ama phamlaga leibado aina uraklami aduga aishu kana oribano khanduna torchlight ase haipe kaplaga yenglubada aigi auto asida hapaga pukhakiba sikraba itaimado phamlaga leiramkhi madudagi aishu gyan adum taadana wanthakriba sini sikriba nupi asigi sorat matamsu yoksilami hayeng sorat ni haibagi ngasi gomba numit asida siriba nupi aduga thangnana leiriba isi anikha tumduna leiringaida makhoi phaklang aduda gigit launa namlakhi aduga sonthangnana kaplapa makhol singado tabadagi makhusu kibadagi mapanda chenthoraki asigumba thokdok kaya aki khang kaya singase torakpadagi nupi ahaladusu mapamlongki mi mayam ama lekuna leiminakhi adubu mahakti karisu thoidokpadi khandaba jatni numit adugi ahing aduda mahakna ka aduda tumlingai matamda mapamlongki mi amana ka amadagi kaurakhi haiduna mahakna sangluba matamda kanam ta leiramde loina tumlaga leirami tawriba mong asida mahaksu kibe halakpadagi mahaksu kina mahakna tumlamba ka aduda amuk sanglakpa matamda manau nupi aduna leiramba maningi sangtap aduda murum solaga sapagi khonjel amadi amamoksu kapagi mokholama tarakhi makhoi gi yuma koibaduda ahing simadi aki akhangna pik thalami nongalaba matung sora adusu losingkhri sora loiraba matungda kakagi nupi atombina leinaramba sangtap adubu mayam sanglaga sidokhi aduga lekai aduda amadi maru oina makhoi gi yum pareng asi thengna mamna mapal thokpa matamda aki khangtoina nanglami masak khangdaba kanano karino khangdaba ama thengnaba ongnaba yamni yaurami nongmasu laikai gi ahalama athengba matamda thaba ama satlubadagi yumda halakpa matamda sidokraba yumadugi thangnabada leiba nakaladuda sangna leirak ama lei ahaladusu leirak aduda sanglakpa matamda miyoi anikha leirak aduda satlaga leirambadu uraklami pungsu yengluba matamda 11 makhai tare hai ahaladunasu kananu hangba matamda miyoi ani dudi pakhum amata pirakti murum solaga ahaladugi mamangda adumak chatlaga leirami ahaladusu arang phamphamba ahalamani asuma somsanglaga leirak adugi aroibada khongnang ama howi mamang chalamliba kanano karino khangdaba ani adudi khongnang leibaduda sangkhirami
ahal adusu khongnang adu lalaga chakadaba maramna mahaksu kidaba saraga asum lakpa matamda khongnang mapa adusu yorakpada ahal adu masamana sabhik yungba makhai masada thuklauba ma phaujaki ahal adusu nongnini leiraba matung yamna kana narakhi aduga ahal adusu adum laikidre laikai gi miyam singna hainabada ahal adusu thawai aniduna mathawai lobani haiduna laikai gi miyam nasu hainaki masigi matong maiba maibi kaya ama yenghanbadagi thukliba sing asi matei manau anigi thawai aduna ni hairaki kaka khoigi thonggal aduda yumgi yenakha maning maya kaya amada makhoigi aduda tariba yum sing aduda leiriba miyoi sing ado yamna toina thingnaba horaki thingnaba miyoi singna wan thaba amadi gyamambana singba kaya ama tawraki tawrakliba mayam sing asida maiba amana phajana yenghambadagi maibaduna so mangthong thingde haiduna hairaki maibaduna mangphamadada aja puja tawrami masi khakta natana mang tainabada thawai aduga muknaba ngamdaba amadi thawai adu chatlu yade haiduna hairaki maiba maibi tanaraga makhoigi thonggal aduda pura masaduna khubam oina mingonda soktanabani haiduna mafam piduna thamki matam khara leiragadi karisu thoidokpadi tawrakidre pura adudi mayamna su chatnariba sorok adugi tainaba lambida sabanina mayamna sathok chasin toba matamda pura adudi ikokokna duma ui kumgilai harauba matamda marak marakta su amomo tholakpasu yawi mafam aduda migi mong manba kaya ama laikai adugi mina toina thingnabana pura adasu jali tawraga khajilami mi changba ngamdanabani haiduna mafam adusu kanamata sengdokpidabana hojiksu isukta sui aikuna lambida lakpa matamda pura adu phauba yengba kirami pura adu gi mapaduda lanba phau kirami adubu hojikti pura adu su leitre pura adu leitrabanina thenglaba matamda miyoi anikha leiraki mapadagina leirak adugi aroiba khongnang pambi phau marak marakta chatli haiduna thingnaba kayana hainarakpadagi wari singasi loina khangbani hoji hoji maksu nongthi nomangba matamda khaktada marak marakta mathi phongi wari asi matang swasida lusinjari karigumba adom adomna wari se nungabiba taragadi like amadi subscribe share to biramu haiduna hajari aduga adom adomna isada thokpa wari gumba lebiragadi aikhoina pithok chariba whatsapp number sida thabiraknabani singjari masigidi kainanaba yathangjari mathangi video da amuk thingnarasi